Conference exam, nikum 2023 conference-a khan elementary pakhat pass thar ei um a, thilpek ei inpek hman ta naw leiin tukum conference-a an inpek ding a nih. A thu hung ti mei tih. Evangelical Free Church of India, Kolasib Presbytery, Christian Thalai Pawl chawimawina. Hrangsiemthang, son of Lalropieng, Kawngthar, Vairengte, 29 Annual Conference 2023-a PMC Intellectual Exam a buotsaina Elementary Second Division-a i pass hi i rawngbawlpui EFCI Kolasib Presbytery Christian Thalai Pawl hai chun kan lawmpui tak zet che. I thiemna le varnahai Lalpa ropuina dinga hmang pei dingin ditsakna insang tak kan inhlan che. Che le secretary hming an sign a. Date ni 20, October 2024. Ei Vice Chairman-in inhlan pek sien la, ama Hrangsiemthang. Pathien hmingin inhlan pek sien la, hrang a tih. Le hi a thu kan ti hma, tlawm te ang hril kan nuom a. Sawrkar sin hmu thar hi ei um zen zen naw a. Tukum hin pakhat Pathien lunginsietna zarin ei hang dawng thei a, ropui le lawm ei ti tak zet a. Thil ropui tak Presbytery KTP hang thaw ei nuom a chu ei vunin a huk tawk chin ei thaw ding a na. Hi lungrila lawm taka mi dawng pek dingin hmasa nei hang fiel sien la, hma tieng peia thalai nunghak tlangval inzuk lai hai. Ei speaker, vawisuna ei speaker an hril tlang khan inchukna tieng panga ei nuna Lalpa chawimawia, hi chawimawina thilpek dawng seng thei dingin kum thar 2025 chu ei hang beisei a. Hi le chun inchukna tieng panga thalai Presbytery ta dinga mi sawr um le innghatna ei nei theina dingin inchukna tieng panga ṭhang nasa nawk zuola la dingin vawizan hun hin ei hang infiel a nih. A thu hang tiem lam lo vei ta, ei KTP Chairman-in min hlan pek ding ni sien la, ṭhang a tih. Evangelical Free Church of India, Kolasib Presbytery Christian Thalai Pawl lawmpuina. Royal L Mihriemate, son of Ngamrothanga, Simveng, Vairengte. Kum 2024-a MPSC in Direct Recruitment Exam a buotsai Environment, Forest and Climate Change Department, Government of India hnuoia Forest Ranger sin i hmu hi i rawngbawlpui EFCI Kolasib PKTP chun ropui kan tiin kan lawmpui tak zet che. Kohran ram le hnam ta dinga malsawmna tam tak intluntu ni dingin ditsakna insang tak kan inhlan che. A hnuoia chair le secretary hai hming an sign bawk a nih. Date ni 20 October 2024, Royal L Mihriemate a um chun mi hung pek sien la, i thilpek hi mi hung dawng pek dingin ei hang fiel a nih. Royal L Mihriemate aw, lo remchang lo chun sum hai.